This episode is supported by HireReady, a simple tool that helps job seekers polish resumes, cover letters, LinkedIn bios, and professional emails. Landileno kundidomvera kumakuno ine mwana wa anthu awiri mchema ndi mungoni kwathu ndi kuno ku Malawi kumudzi kwenikweni. Lero pa 22 May 2026 nkhani yathu kwambiri tisongola ndi kulondola zomwe komiti yakafukufuku kwa ngozi ya ndege imene inapha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino komanso anthu ena asanu ndi atatu. Malingana ndi zimene amene akutsogolera komiti awotanya milandu manda alankhulapo makatayamba ntchito yawo. Ndimafuna poyambirira ndilankhulemo kutsutsana nanu inu amene muli anthu ozungulira mutu, inu amene mutu mwanu mudadzadza ndi mamina, amene mukutsutsana ndi zimene komiti yayamba kulankhula. Komiti ija kuchokera ku nyumba ya malamulo ndipo idavomerezeka mukadakhala kuti inuyo muli anthu amene akukayikitsani mukadalankhula nthawi imene ija. Koma inuyo ndi amene mudala amodzi mwakuvomereza kuti komiti imeneyi akhoza kuyitsogolera awotanya milandu kuchokera kuja ku nyumba ya malamulo. Tsopano yayamba ntchito ili m'masiku atatu kapena tsiku lachinayi pamene ikufotokozera zimene yapeza pa ntchito yake. Mwayamba tsopano kulankhula mopusa, mwayamba tsopano kulankhula muuchitsiru, cholinga mukufuna kuti ichite maganizo anu kusiyana ndi zimene ili pa ground. Dziko lonse likudziwa ndipo likumva kuti ntchito yawo kuyamba kwawo adayambira kuja ku Kia Kamuzu International Airport, kumene kuja pakufufuza kwawo adafuna adziwe ndege ikamafuna kunyamuka chimachitika ndi chani, ndipo kodi ndege imene idanyamula wachiwiri wa mtsogoleri ndi anthu ena 8 aja pa nthawi imene imanyamuka kuti izipita kuja kumaliro ya Kasambara idayenda motani. Zidamveka dziko lonse zimene adapeza kumene kuja kuti pilot wa ndege akamanyamuka pa airport kwina kulikonse sachita kuwuzidwa kuti anyamuke monga ena mukuganizira kuti adachita kuwuzidwa kuti nyamuka, koma pa ntchito yake amadziwa kuti ndinyamuka mwa nthawi yakuti, ndinyamuka ndi mmene zinthu zilili. Kumene kuja zidamveka ku dziko lonse. Achoka pamenepo adapita kuja kumene kudakachitikira ngozi ya ndege ku Nthungwa. Kumene kuja ambiri amene adali kumene kuja asilikali mbali zonse, defense komanso Malawi Police Service anali kumeneko. Kumene ndege ija ikudziwika kuti amene adayamba kuyipeza ndi asilikali. Tikutenga malinga zimene awotanya milandu amene ali cheya wa pampando wa nkhaniyi wakafukufuku ameneyi walankhula ku dziko lonse ku mawayilesi wonse, wafotokoza ndithu kuti amene adayipeza ndege anali asilikali, koma kudali kovuta ndipo inali ntchito yovuta kuti ndege ipezeke, kusiyana ndi zimene dziko limakhali kulankhula chifukwa cha malingaliro anthu ena ongofuna kuchitirapo ndale pa imfa pa ngozi imene idatidzera kuno ku Malawi. Ndipo wafotokoza mwachimvekere kuti ndege idakakola phiko lina kumtengo, itagwa idakatsetsereka, kumene kutsetserekako zina mwa zipangizo za ndege zidutswa zina zidathothoka, ndipo ena mwa amene adatisiya pa ngozi imene ija adakhalirako napanidwa ni chindege chija, pamene ena motsogozedwa ndi mtsogoleri wachiwiri wa dziko lino the late Saulos Chilima Mziwa wosamu mtendere ndi amene adakayamba kupezeka kupasi koteroko. Koma mu nthawi imeneyo sitikumva kuti anamiwa adalipo ayi. Mu nthawi imeneyo sitikumva kuti Boni Kalindo adaliko
ayi munthu amene sitikumva kaya Lighton Mangochi adaliko ayi kandi Mtanyiwa adaliko ayi amene adayamba kukapeza zimenezi ndi asilikali ama defense force amene adachokera kumzuzu kenaka nachiranso mwaliwamba kuti akayipeze ndegeyo koma muli movuta kwambiri. Izi tizilankhulapo ngati ine mwana wa Nthawiri Mchewa ndi Mngoni amene ndilo kumudzi kwenikweni ndizilankhula zimene zili kumbuyo kwa iwo amene akufufuza chifukwa zakutsogolozo ndikudziwa zimene zidafufuzidwa koyambirira koma tsopano zimene zija inu anthu ozungulira mutu inu anthu amene simudziwa kufotokozera zinthu mumafuna kuti kampeni muchitire chifukwa cha mabodza chifukwa cha ndale kuti mungopeza mpando kusiya zimene mukhoza kuwathandiza anthu ku dziko mungoyang'ana kuti ngakhale 2030 mufuna mudzakambe zomwezi. Nimafuna ndene kuti tiyeni timvetsere kuti kodi awa wakafukufuku akuchita bwanji, musalankhule molingana ndi maganizo amene muli nawo amene mufuna musokeretse Amalawi. Mwaonapo chiyani tsopano zimene tikulankhula zindezoona zokhazokha. Chinanso chimene mafuna kutsimikiza nchionena kuti pamene anthuwa akulankhula otanya milandu akumalankhula pa mawayilesi osiyanasiyana ndiye musalankhule mawu ena amene muli nawo kuti yayi koma otanya milanduyi yayi walandira ndalama kwa ndani, uyu walandira ndalamayo ndi ndani, popeza iwo ndalama zaina kulandira ndithu fa kugwira ntchito maalawansiwo akuyenera ndithu ndipo si otanya milandu yokhayi koma komiti yonse imene ili mmene mumu inu mmagazira kugwira ntchito ulere. Ife tuti malankhula kuti izizi zikuonongetsa ndalama za Malawi zikuonongetsa mitsonkho ya Malawi chifukwa zidachitika kale m'mankwale amene adachitikapo magulu awiri kuno ku Malawi ngakhalenso kunja tidalankhula kale. Ndiye lero mkamata adalandira ndalama inu mmata zigwira ntchito ya ulere osalandira ndalama ni malawa sikumene kaya. Inu muganiza muja apita ku airport muja achokera kumene kuja ulendo kafika kunthungwa achoka kumene pajapo akafika ngakhale kuja ku airport kumene adaliwo akatere zimenenso zakambidwa kumene kujako zonse takhala tikumva pano. Ndiye mwaona kuti sizili kumbali yanu chifukwa lero mukuti alandira ndalama. Inu ndinobwambwana ndinozungulira mutu choterekani kodi mukwatenga Malawi kukhala kuti niyo basi inozindikira kwambiri. Tiyeni tiziyendera limodzi. Ukadakhala mpira baba ndezi na chiro onekeratu kulina kuti zimene apeza ku airport kuja kuwe mu national airport ukadakhala mpira ndiye kuti ali 3 points ndipo kunthungwa kuja zimene akapeza kumene kuja kwera ali 3 points ndipo ukapita so kuja ku airport ya kumzuzu 3 points tidakamata baba ndiye kuti timu ina yake ndi 9 points. Ndiye chifoti mwaona kuti semene zambo kugwani zambo kuvutani chifukwa chitsogolo cha nkhani icho chitowonekeratu kuti zimene mwampaka matope chakwera ndi chipani chamene Congress Party zambo kuvutani zambo kusokonekerani njifeke tsopano mwamba kulankhula mopusa mochitsiru mati dzikoli basa adangopangira kwenu nokha. Mulekeni Mulungu akhale Mulungu. Ine ndimakumbukira pemphero limene adapemphera achakwera, pemphero limene adapemphera achakwera ndimalikumbukira kuti ngati Ambuye kumwamba mumadziwa chilungamo ikamoni chilungamo pa nkhanizi. Ndiye lero zamba kuchitika mwambofuna sintha mawanga mufuna kuti awayendereze zanu mwauponda ife tiyendera izi zimene dziko lonse likudziwa. Nimafuna nkukumbutseni kuti mu nthawi imene ngozi ya ndege itachitika amene ali commissioner wa police pano ndikunena pano nthawi imene yoyo a inspector general ndipo ali commissioner nthawi imene yoyo aluhanga kumpoto ndipo amene amatumidwa amene ali deputy yawo nthawi imene yoyo ndi amene amatumidwa kote kuti zonse zije zimachitika zija nkutiwo wa chilungamo chake amachidziwa. Funso tikhoza kufunsa kuti chifukwa chani zimene amakakamba dzulo zija zimene amalongosula dzulo zija kunthungwa kuja zidali kuti munthawi imene achakwera kuti kwanidwa mpamene niyo mudziwire kuti chilungamo sichibisala ngakhale mutachilopaka matope mwa mtundu wanji koma chilungamo sichibisala koma zija zimalankhulidwa kumene kuja akomishona aja akufunsidwa kumene kuja amene lero ala inspector general nthawi imene ija nkulu ali kumuja kumpoto chilungamo chomatuluka lero. Ndiye ifeyo tili chete kudikira mwachidwi
kufika na zimenezi zimalizike ifeyo tizingolankhulako zokha zimene zikubwera mbuyo mwake sitilankhula zimene zili kutsogolo koma zimene zikubwera mbuyo kenaka tikufuna zimenezi tidzafananitse ndi inquiry imene adayikapo achakwera ndi inquiry imene idachokera ku Germany zimene fe tudikiratu ndiye musambe kulankhula mopusa mwamtopola mwaona njilero mabodza wanu onse inu zimadziwikiratu luli chiyambi chakaseweredeka mpira yaka timu ikhoza kuluza timu ikhoza kuwina ife tikungoona mmene zayambikira apa pamu tikuona kale kuti mafunso alipo patsogolo pake pano ndimaota cha milandu ndimaona ngati kuti musachite mantha musaopsezedwe mmene mwaziyambiramu ife tizilondolako zimene mukulankhula niyozo muonetsetse kuti muziyike pa mbalanganda ngati mmene mwaziyambiramu chifukwa wena afuna kutsekerezeni musalandire fupa kukamwa inyo mwaseza chibogi inyo mukupalasa bwato ndiye bwato kumene musagwetse m'madzi yayi ife taziona kale kumene zayambira 9 points timu inake yatenga kale kwina kukadali 0 nchifake mwamba zolankhula ine mwana wa nthawi mchema ndi mngoni ndimafanira nkhule zimenezi kuti tikulondola mwachidwi zimene zikuchitikira koma tsopano kwinako mwambofuna upotoza maonanji